rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ngan au subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya, tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba pengingat tuai cherita mengga kitai ke sekali tu tusun ti ke sepuluh. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah mending ka ajan seduai mengga tu sereta enggau aya seduai nabau ke pulai ngerampas ari menua Junan iya nya kantu ka munuh apai mengga enggau ajan tu ke benama Meludai suba agi ingat kita jalai pulai sida tiga ari nyin sida iya lalu berumban-rumban mulai kediri laban nyau nangi ka bala munsuh nya nitih ka sida tiga iya. Nyadi malam nya sida tiga iya tinduk emparuk diri ba bandir lalu maya nya mega bala munsuh endang sigi temu sida tiga bisi nitih ari belakang. Tang laban nyu datai ba darung nya tadi munsuh pan enda mega nemu jalai meraka ke seberai tang sida tiga iya ulih laban ne sida tiga iya nyu ngena kayu sekayu ke tumbang ke ajan enggau mengga kena sida iya meraka darung nya ke seberai. Nyadi malam nya tudah nabau tu tadi sigi enda tinduk enda mejam ke mata ku jerita laban iya tak berunding. Berunding betati ke bekeni ku seduai menyadi nya bangat ulih ngereja pengawa ke baka nya. Ukai patut dikereja mensia baruh hari tu. Tu bisi antu nulung seduai tu pia ku tudah nabau tu tadi berunding dalam ati ati. Ti seduai enda tulung antu dini seduai iya bangat ngering nya ngereja utai. Pia ku ati iya, iya nya tadi dugau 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 enda tinduk iya nya. Udah nya nabau pen lalu nyandih kediri ngimbai ajan seduai mengga. Enda berasai hari tadi pen nyau ga rerak tawas. Sida tiga perlu berumban baru ga bejalai ninggal ke endur nya laban takut ke bala junan tu engka te bisi nitih ke sida iya. Nyau kira ngalih hari sida tiga perlu datai ba pelilih ai Empanang iya nya menua sida ajan tu tadi. Ku cherita Batang Panang tu jauh endar ari menua Kantu. Enti mensia ke nadai deka ruang antu nadai ditulung orang ke enda sigi berantu nya tadi enda datai empat lima hari au ari Batang Panang ngagai menua Kantu kin. Tang sida ajan ulih ngenatai kediri dua hari semalam laban seduai iya tadi bisi mai batu tauka ubat pemandak jalai. Lebuh sida iya datai semak rumah sida tiga perlu mayung mangka ke rumah. Ninga payung nya tadi dia semua orang ke derumah pen tak lalu begau ku orang nya pansut ke tanyu ke magang orang ka meda. Sapa reka mayung nya. Dia di sida iya tadi nyu datai da tayu dia sida ke meda orang ke mayung nya tadi tak sida ajan baru pulai kayau anak. Sida tiga sama minching antu pala. Au nyenda munyi kenu sida nya tadi orang da rumah nya meda sida ajan bebinching ka antu pala. Nyadi mengga enggau ajan tu tadi lalu agi bediri ba tengah laman dia. Usin pen meda nya baka nya tadi balat iya tekenyit ati nyundang keretik iya ku cherita. Nyau bebengap kenu tudah usin tu tadi. Enda engkesap baka ke sendat leka maram. Tenyu chengang meh tudah usin tu tadi baka ke tegepang ditegah beruang belu jelu jugam. Udah nya tadi sida tiga palu madah ngagai indai ajan pasal pengawa sida iya ke udah dikereja sida nya tadi. Nyau ngenung ke tudah indai ajan tu tadi ninga cherita ke tusi anak iya pasal pengawa sida tiga ke ngerampas. Ngagai menua ke entu. Nyadi sida tiga enda lama ngetu dia laban deka terus ngagai rumah Nabau kili yen ke. Au datai sida iya semak rumah Nabau nya. Sida perlu manjung baru ga ngempas ke rumah Nabau. Tak lalu begau kenu orang ke ba rumah nya tadi. Ninga panjung sida tiga nya. Kumbai orang munsuh datai ngalahka rumah. Alai sida pan lalu pansut tanju ga orang tadi baka ba rumah usin tadi nya. Laban deka nilik sapa orang ke manjung nya. Nyuk pepuas tadi nya baru sida iya nemu nya Ajan Mengga enggau tuai rumah sida iya empu Nabau. Nya meku cherita tadi. Orang nya ka bendar merening Ajan seduai Mengga laban nya meh keterubah sida iya meda seduai nya tadi kenyau ari seduai iya ke udah pulai ari Panggau. Orang alit enda reti meda pendiau enggau gamal seduai iya nya tadi. Tak naka penyai utai lebih lebih agi lebuh seduai ke ngabang suba ne. Tang nadai alai nyema ke. Nyadi ke sekali nya tadi sida serumah tak nadai kala meda orang di menua nya tadi bangat ngenyigat seduai menyadi nya lebuh nya deh. Udah nya tadi sida tiga perlu niki ke rumah. Sida tiga perlu niki ke rumah orang ke rumah pan lalu kiruh ga. Lebih agi sida ke indu laban nyendia kediri ne tadi nyambut antu pala ke dibai sida tiga nya. Nya alai nama agi deh nyu begau kenu orang sekayu rumah tadi laban kedua. Iya ke bendar sida tu enda kala meda orang ngayau bulih antu pula antu pala. Nya meh ku jerita anak dara Nabau ke benama Limau nya. Nyau berupai bendar iya nya bisi pemalu dia nya tadi uhh laban dia nya bangat udah tekelanjur mansut ke jaku ke bejai ajan seduai mengga. Iya nyau malu bendar laban meda penyigat seduai menyadi nya udah nya. Nama deh orang bukai deh naka meh pengaga orang sekayu rumah nya tadi ku uhh jerita. Meda ajan enggau menga tu lebih agi sida iya tadi nyau nerima antu pala iya ke ulih sida iya pulai ngayau ngerampas nya tadi lalu udah nya mega sama bela bisi dengah lebih agi baka nabau empu sama bisi bulih dengah mega. Nyadi pengelama tu orang di rumah nya deh. Sigi nadai kala meda antu pala, enda kala meda pala munsuh laban kena kala ngayau sida iya. Nadai matak lebuh orang nadai matak sida iya ngayau. Nadai orang raja berani ba rumah nya tadi. Nyalai lemai nya gaga endar meh ati sida iya meda tuai sida iya udah. Tulih kepala munsuh. Lalu malam nya mega orang ke datai ngulu pengerami sida tiga nya mayuh endar ku jerita sampal kayu rumah meda antu pala nya tadi. Ukai semina di rumah Nabau nya empu tang orang Ari rumah usit pan bisi ga datai malam nya. Nitih ke seduai menyadi tu tadi ngagai rumah Nabau ke mai antu pala ke ulih sida iya. Nya meh sida ke indu indu pak mendar sida ke naku pala malam nya tadi. Tan naka iya meh sida iya. Tambah mega sida iya nya gagit endar ati laban enda kala naku entu pala. Nya alai malam nya pantup endar sida iya. Nyadi ajan seduai mengga tu enda munyi nyandar ba ruai nabau begulai enggau nabau dia. Ninga kaya seduai nabau nya tadi becherita ngagai orang sekayu rumah nya enggau orang ke datai. Ngulu pengawa sida ke nyambut antu pala nya tadi. Au ajan seduai mengga ti orang enda ngelala seduai iya maya nya seduai iya sigi sigi enda nama nya enda jega jega tau baruh pendiau meh seduai iya. Laban ngasai kediri nya tadi engka seduai nya tadi nya kebuah seduai ke pekenya laban udah kelalu balat ninga jaku orang ke ngelama tu ke bejai ngelese ke seduai iya meh. Nya alai seduai iya tadi nyau nyu ingat ke orang ke bejaku enggau seduai iya lebih agi lebuh maya seduai iya ke ngabang kan da bai bunga nuing seduai pungga. Agi ingat kita cherita nya ba genteran nya suba. Nalai seduai tak diau jenuh seduai iya. Nyadi nabau ke bejerita nya tadi ku jerita ne. Nyuna entap kenu burit iya duduk nyu pusin ke iya bepusin ke iya kiba kanan kenu iya nya tadi. Nya meh orang ke mending ke iya. Au makin lama makin mayuh orang nya tadi nyu penuh ruai nabau nya. Ka bisi 13 ruai endur orang duduk. Nadai mengkeretik mending ke nabau ke bejaku cherita nya tadi lebuh sida ke belaban enggau munsuh. Indu laki tuai biak dia magang. Keba puang bilik maya nya nadai siku orang diau da bilik dia pansut meh magang orang ke ruai. Au nyadi sida ke indu indu lebih agi sida ke dara nya tadi. Pending sida iya ninga ke utai ti ku nabau tang mata sida iya nya tadi. Endang sigi nadai ke bukai endang sigi malik tekait ba jan seduai mengga. Ada lalu lintu weh mata orang indu baka bintang buyu ati asai ke digaru mulut. Kekebut enda bejaku meda ajan seduai mengga ke duduk ba pantar nya tadi. Ngimbai aya seduai nabau. Nyadi limau anak dara nabau tu tadi duduk semak mua pintu tudah tuai iya. Tak mipi kediri dia meh iya nya tadi. Nyadi iya nya tadi. Berunding dalam ati adin iya. Berunding kediri bangat udah jaku jai enggau ajan seduai mengga. Nya alai ngi iya mata enda tentu deka merening ngagai mua ajan seduai mengga laban iya nya tadi berasai malu endar iya nya. Tambah mega. Seruai menyadi nya iya ke bendar ka ne merening iya entah ne nemu meh kitai au nama kebuah seduai nya ka ne merening limau tu tadi. Nemu ke nya seduai iya nya bayam pemajik iya kini tau ka nya bisi tuju bukai seduai iya ke merening iya ke duduk semak mua pintu ba empuan ne tadi. Nyadi limau tu ku cherita sigi indu ke pemadu bajik di Batang Panang maya nya kelia. Iya sigi indu ke mereti, indu ke bisi basa lalu bisi adat mega. Enti iya betemu enggau sida serumah, iya sigi richah selalu bejaku begagai betundi ketawa enggau sida. Nyadi kelemai nya tudah limau tu tak sunyi kenu iya enda memunyi baka ke tusah ati merampau diau. Tak senyap tudah tuai iya tadi enda engkesap baka ke bisi utai dikeingat ke diperetat tungkul atau. Au nyau kepuas Sida ke berandau semalam-malam nya tadi nya baru orang penyau. Bisi endar pengarap kajan seduai mengga tu. Laban ne sida iya ninga utai keretusi nabau nya tadi pasal pengawa ke dikereja seduai menyadi nya. Nyadi usin pelabai ke bisi dia maya nya nyu nadai jaku agi iya. Enggai nama nya tadi enda baka ke udah iya nya. Ukai kita enda nemu cherita ke dulu ari tu neh. Seduai nya sebuti ke enda dibunuh iya laban iya enggai meda seduai menyadi nya tadi. Nya alai udah nya tadi nyau balat meh. Basa orang enggau seduai menyadi nya ajan enggau mengga nya. Tang taja pia seduai menyadi iya bedau tentu bangat tak rindu iga da peda laban ne enda entu richah. Laban seduai nya tadi agi ngingat ke penyai jaku orang munyi ku aku tadi neh. Ke bangat balat nar. Bejai ngelesi nganu seduai iya. Lebuh apai seduai iya meludai ke parai suba, nadai siku orang ke deka mantu nulung seduai iya nya tadi enggau indai seduai iya lebuh maya sida ke tinggang penusah maya nya. Au nyau kelama-lama sida ke berandau malam nya tadi dia hari pan nyunda ga berasai tenyu tawas teringkas siang. Nyadi semua sida usin serumah pan lalu mulai kediri ga ngagai rumah sida iya empu. Nyadi nyu puang da rumah nabau nyu udah nya nyu tinggal sida iya serumah da agi dia. Udah nya ajan perlu jaku kenuai mengga tu pia gaya pia ku iya lalu ka mutar kediri ka kemenduai tu pulai ngagai uhh rumah kemenduai din laban indai kenuai apan nadai orang ngibun iya din nya alai pulai dulu ka kemenduai menyadi tu pia deh ku ajan tu bejaku enggau aya iya nabau. Nadai ku enggau iya manak ti seduai nyuka pulai nitih ku orang ti nitih ka ati aku. Tak bedau dasuh aku pulai seduai dom agi dasuh aku begulai enggau aku ditu begulai enggau kami serumah ngambi ka beminggu mun bebulan tau meh pia ku tudah nabau tadi nyaut ajan. Enggai nyadi ke nya iya. Laban indai kenuai iya bangat kediri diri din neh. Nadai mata ke iya nadai begulai enggau iya pia ko saut mengga. Nabau pun deh jaku ku deh nya. Au ninga seduai madah ke nyuka pulai. Nya alai seduai menyadi iya tadi lalu sereta enggau bala mayuh ari rumah usin mulai kediri ga. Baru datai di tanju kenu ajan seduai mengga tu tadi dia limau anak dara nabau ne. Tak lalu pelanda udok tu dah tuai mansang ke bilik ke ngagai nama nya tadi mansang ari bilik lalu belanda ke tanju iya mansang ngagai seduai menyadi nya tadi ke agi bediri tetegi ba tanju. Ajan, iga seduai menga ne. Bangat ne madah kediri pulai ngagai kami kenuai indai. Berumban ne seduai pulai deh. Pia deh ku iya bejaku. Bisi kenuai tadi da madah ka apai nuan tadi da limau. Tang ga seduai indai nuan ga nadai ayan dia nyalai seduai enda ninga jaku ka menduai pia ku saut seduai menyadi nya tadi madah ka limau nya. Nuai nemuai baru mila ajan. Anang bangat lalu enda ingat ka kami ah. Pia ku limau ka madah ka ajan seruai mengga. Eii nama kebuah enda nemuai. Sigi nemuai belama mila asal meh kita nya. Deka alai kami ke jai tu nemuai pia deh ku ajan nyaut limau. Ninga saut ajan munyi nya tadi ngumbai diri jai. Dia deh limau parlu nensam mua iya bening ke baruh. Malu amat iya ninga jaku ajan nya tadi. Ai mata tudah tuai pen lalu bekerinyui labuh. Nya iya perlu guai-guai mulai kediri ke bilik baru. Nyadi ajan seduai mengga pen lalu mutar kediri. Kenu seduai iya tadi pulai ngagai menua sida iya empu nitihka bala mayuh nya tadi ngagai rumah usin deh. Iya nyalai ba tusun ke sepuluh tu aku ngelengka ke jerita mengga enggau wajan tu naka tu dulu au. Nyadi udah tu kitai ninga ka iya ba tusun ke ka 11. Nyadi arap kita nyep sabar meh au nganti pekeni ku cherita tu nyau datai ba tusun ke 11 enggau tusun ke bukai bukai nya ila. Nya alai mupuk dulu aku.